Ko Yan ah, duo lah Yan. Lah panuah ah. Antak lah ko. Ha, gitu. Ha, iyolah panuah mah, Yan. Bantuak iyo, Ngku. Kama jalan kini ko? Tampek biaso, Ngku. Ha, iyolah. Tuang-tuang laris manis, Yan. Amin, Ngku. Roti ko. Oh, jalan, Ngku. Jadi. Jalan, Ngku. Iyo, Yan. Ah, ko ado anggota ROTI nan kalua. Bialah den tanyo, eh. Ah, tu. Apo ajo ko maambek ko? Apo, Yuang? Ado nak batanyo ka ambo, ah? Ado nak masuak lamaran, nak ado urang inan? Ah, itu jo puak, caliaklah situ, ado ko. Oh, iyo, Yuang. Puak jalan jo puak, ah. Deh, kok patang ko, eh? Yo, jo puak. Oh, lamak ratiang, eh? Tak cek deh. Japuik situ jo puak. Assalamualaikum, Ngku. Waalaikumsalam. Kama jo puak ko, mintak sumbangan? Ndak ado ko sumbangan, ah, mintak. Bakameja, basaruang, sepatu bot lah tu lai. Awak lah bakarajo, Ngku. Tu kako rapi, barasiah, wak baju putiah. Ha. Ah, ado nomor karajo, Ngku. Awak nak masuak karajo, Ngku. Oh, tunggu dulu deh. Tahan lah, like dulu. Ah, main lah, puak. Iyo malamar karajo, Puak? Iyo, Ngku, ko lah lengkap sadonyo. Wah, caliak lah, Ngku. Ah, tunggu, ntar. Ah, tunggu. Ambiak kursi ciek lai ka balakang. Oh, ndak usah, usah, Ngku. Awak ndak baa doh. Ndak usah. Ndak baa doh. Ndak baa, siko duduak, Ngku. Ndak doh. Ndak baa doh. Ambo yo butuh karyawan mah. Ayo, Ngku. Ah, ni pandai jo Puak maco tu ah? Lai, Ngku. Iko. Ka mancaliak ijazah tu baco tu lo saketek. Lai pandai awak, Ngku. Ah, cubolah. T jo E, T R U I, I, T. Lamo nah. Terima karyawan kerja. Iyo, terima karyawan kerja, Ngku. Eh, elok nah baco kerja tu. Ni pandai baco ndak? Terima karyawan, iyo, karyawan, Ngku. Ah. Di ma Puak karajo, wah? Iyo, Ngku. Iyo, mo. Tu wak acara panenan jo Puak tu? Panenan nama ko baru, ah? Momon tu mah. Oh, momon tu nyo lah batambah, Ngku, nyo kalau ado banyak kambia, Ngku, iko lah nyo, Ngku. Kalau ndak pitih, wak. Beko kalau ado urang banyak kambia tu tingga siko. Ah, kalau ado jaleh, cak jaleh, Ngku. Jadi, iyo bana karajo jo Puak ko? Iyo, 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 Ngku. Bilo jo Puak mulai? Oh, kawa kini lah, Ngku, kuliah dong, Ngku. Kini awak masuak karajo. Langsuang aja kini? Jadi, doa lah. Baju putiah ko je? Tantu iyo dah, nah, mangana itu. Ah, jadilah. Ah, jadi awak lah, Ngku, tarimo kini ko? Iyo. Ah, jadi, awak tu basalaman je lah, Ngku. Ha, ha. Ah, jo Puak. Tolong angkek ka balakang, jo Puak. Oh, ko? Iyo. Ah, di ko. Ah, limo tahun, Ngku. Ateh meja tu tak nah? Oh, siko, Ngku. Iyo. Urang ado tingga, eh. Oh, ko lah, apo muko, eh? Ko sampai open apo, eh? Iyo, pambaka tu. Oh. Makin lek reti, eh. Tabah-tabah, so karamak. Eh, manga ko? Makanan ko mah. Iyo, masuak, eh, ko lambuak indak, eh. Oh. Jadi, karajo ko? Mambungkuih je lah lai, dek baru masak ko. Di luar ko. Ah, ko jo Puak. Jadi ko, tanyo ko. Ha, bia karajo ko. Salasai dok ko nyo. Jo Puak mungkin surang lah. Jadi. Dia pandai. Lai ko, pandai, pandai. Ah, ambo pai dulu ah. Oh, ado paralu ko? Iyo, baru kalua santa. Ah, jadi doa, doa. Ko salasai ko nyo. Ah, iyolah. Kami lah. Jadi. Yo ko tampek, Niang? Bantuak iyo mah, Yuang, ah. Tu, yakin Niang ko? Mah paja bakeri merek tu, ah. Baru nak ka yakin den pulo, dang. Tu ba map di bobok. Lai ko, Yuang, tanang je lang tu. Tu sinan, ah? Kito cubo malamar sinan. Iyolah, lah. Nampak dang ko, Yuang, ah. Tarima karyawan baconyo, ah. Tu ma urang ko, Niang? Cubolah sorang lah. Assalamualaikum. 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 Kalian sia lo sorang. Assalamualaikum. Salam. Oh, kalian baduo ko muah. Tangah cupak tu ni, siko. Antah. Tak mangano lah siko ko. Ah, kan ko duo. Mami ko. Tapi urang bakarajo, Mi. Oh, urang bakarajo. Manga cupak siko? Manga siko baa, Dang? Ado lah kayo urang di yuang. Ongeh lah, siko den urang ko. Assalamualaikum. Tangan den barasiah, udah salam nga ko. Alun kayo le, lah takah. Kau mesti lo, cetek eh. Lah, ha, salam. Tando jadi je. Lah. Kok mak kau tak sumbang ang ka den, manga ko? Sumbang ka den, ah, namo tu tarimo karyawan di maco tu. Ah, yo, yo, ado jenggot ko mo, jadi malamar ka den. Ayo, cadiak lah, perlu lah, ha. Deh, aman, aman tu. Kecik nak gua. Gua lo, aman tu. Ah, ko lamaran ang ko. Iyo. Ateh tu lah. Manjago. Yo. Jopoh, boy, tapi baa paket ko? Ko di ma dek ko? Ado jalan tu, Jong. Boy, ado siko. Ang dicek bodi dulu. Hah? Cek ang dulu, teh. Cek apo? Ang karajo ndak? Perusahaan ko yo katu kena teh lo. Mato kok sinyo tu tajam ko yo. Dunia buang ka den. Kek tangan ang teh. Au baun baa badan aku nyo. Mandi den tadi ko yo puak. Ya, mano dek ko? Ko angkek lu, ah. Kuliah karajo ang dites ang lu. Tes BBB. Dek dia muah. Gambar tes itu. Ah, man. Lah. Siap. Gerak. Siap kaki ang ko. Mangangkang ba ko. Kayak ko. Siap kan siap. Nah, wak. Oh, dek ko. Yo. Ko. Lanjak kanan. Gerak. Tangan aku. Wah, oh. Buat kalega aku nak aja ko. Ah, dites. Jangan lawan ah. Tu gak sampai ado dah. Siap. Gerak. Dek ko. Talok dek ko dah. Jalan di depan. Gerak. Memang mulai angkek kaki ang tu. Oh. Angkek kaki ang. Malele baa ang, ko ado gadang nak ko. Yo, kan ado SD den dibuek iyo. Apo interview yo ko? Susah ko. Yo, ado mulai dah ko. Malamak baa aja ko. Ah, siap, siap. Siap, gerak. Ah, berhenti. Ah, yang ado interview ang kan alah ko BBB. Kini ko ang baduo baa kanang? Iyo nan karajo ang ko. Tantu iyo, nyo lah balamaran tadi mah. Ah, iyo. Kalau dites salah. Tapi dia mancaliak karajo nyo, kalau rajin ang, bisa lah bagabuang dek den. Lah, dia rajin ang ati. Insyaallah, yo, Pak. Ah, itu lah. Nah, tu dia kami ko. Nah, tu ya. Tukang tipu karajo tu. Oh, tekan dulu, ya. Iyo. Bantuan murah dah tu, ya. Kanai tangan ang lah tuo di rumah. Tu yo nyo dengek. Ah, iyo. Liek, Pak. Ah, cubo pindah ka tangah ang ko. Nampak ang tu? Iyolah, iyolah, nampak. Ni paham ah, batanyo aku dak paham, ni nano ye. Kena celebeh, celebeh den doh. Itu mah sakit tu angin. Berarti urang karajo. Ado sakali ko manunjuak kami ye. Dak paham batanyo. Pakai sado je. Cubo masuak lai, Pok. Ah, caliak urang paratian lo. Ah, kama pindah, eh. Ah, yo, caliak. Lain sarawa, eh, doh. Oh, tagak ah, ben nampak, ah, liek tu ah. Ayo, ayo, tunggu, yo. Kalian badoso, yo, ah. Baru mangangkang, baru mangangkang. Baru masuak mah tu, tu awak tu. Ah, tu ah. Kau kan awak, ya? Sama ada, anu. Aleh, wah, aleh. Yo, sorong dalam, eh. Oke, oke, aleh, Pak. Ang cubo lah, kalau kuat tangan ang tu. Baru kuat, eh. Main lu. Yo. Iyo, apo pakai tangan? Wah, yo, ah. Aleh tangan, ah. Yo, aja. Wah, ah. Kena pakai jepot lah. Awak sorong aja lah, main rongek doh. Ah, yo tu. Wah, ya. Ah, tu ah. Langkek tu. Langkek tu. Tu. Ah, tunggu masak tu. Ah, iyo, Mah. Apo, Mah? Ah, iyo, iyo, iyo. Iyo, Bapak lah karajo siko kini, yo. Iyo. Ah, iyo lah tarimo, Bapak. Balun ndak, eh, masuak lah. Wah, kako pakai ndak tarimo kate. Ha, iyo mah. Ayo, tadi anggota ado duo malamar tu mah lah Papa tarimo lo. Tapi yang boy gadang ndak tahu ko doh. Ah, iyo. Iyo, Papa ni boy no kini ko. Iyo. Tapi lagi pulang boy gadang aja. Ah, ko tahu boy gadang ko mungkin alam-alam ko mah. Ah, iyo. Mama? Ah, iyo, iyo, iyo. Ya, Ma? Baiak dah, sabanta pindah rumah, langsuang telepon. Lalok manga lah kalian duo ko? Iyo. Sabanta tingga yang lalok lah suang. Iyo, den mangalai tadinyo gitu. Mangalai manga karajo siko. Sasudahnyo wang baduo ko den puak ko namo pen tidak aja. Baru nak kange dah. Ado nan rugi yang pikia juo. Ko kanai gaji lo, ado nan rugi. Yo, kanai sampai anguih nah, bodoh, ha. Manyawok-nyawok, angkek lah dulu, bodoh. Alah sudah, wah. Ah, kini ko tahap partamo lah ko. Ah, kini ko, mambungkuih kue ko lai, roti ko lai. Bungkuih ko. Tantu iyo bungkuih, ang jamu ko, ko masuak angin lah, eh. Puak ado bungkuih banyak, samo jo roti badan puak kadang, eh. Mangalo dek ka bungkuih cak roti dah, nak bungkuih, eh. Lain dah, samo jo roti. Ayo, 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 barangah lah sakolah, aku latihan lah. Eh, lo, nah. Nah, caliak dek karajo tadi. Lai, lai. Cubo nan. Ka mau nak gadih, baa model ko. Tabaliak tu. Tumbuang aja teh. Yo. Ah, dak manunjuak sakali ko, yo. Ko merek ya. Sampai tabaliak lo. Iyo, sumbek je kateh. Ah, ko merek ya. Yo. Luruihan. Ah, yo kato. Ko ang buka lakek ko, udah mamu lakek, eh. Tunggu lalu. Sasak sado aja, Pak, den. Banyak buka tu, ah. Baru namuah, eh. Ah, sini, ah. Ah, yo ko. Lah, mungkin deh. Ah, lah, dia keluar dah luar. Manga namo keluar dah? Mangalo dah tatur. Ungku muah, jam baliak liak ye. Atulah manonoh lah baliak kami liak. Tapi Jepuak kalua tadi. Ania lah, jalan yang ditolongan, dicapek siap, eh. Puak! Ha, angko. Woi, Puak. Mungkin roti gua. Ah, baa kok batambah ko urang ko? Sia tu? Anggota angko, Puak Timo. Baa kok pandai-pandai jo Puak Nimo? Iyo, bia capek siap ai cawang ko. Dek kagadangan gaya jo Puak rumah batimo-timo je urang ko langsuang. Tungguan gaya muruik anunyo. Sia urang tu yo? Tu lah, tanyo bos tu nak. Tak tahu urang sia lah bos kini sinan ko. Jadi sia manyuruah karajo? Jo Puak ko manimo awak tadi ko ah. Ah, ka kalua tu lo. Di mangko. Ayo, Bang. Oh, ruang ada je. Baa kok amuah je disuruah ajo, Puak? Itulah, Ngku, tadi nampak dek awak, anu, apo lah? Penerimaan karyawan nampak dek awak tadi. Ah, tu malamar. Iyo, baimbau tadi kan. "Assalamualaikum, assalamualaikum," kecek si Uyuang wah. Inyo nan kalua nampak dek awak. Jadi? Tu mah, tadi tu disuruah ge latihan PBB ge awak disuruah, eh. Manga PBB amuah je, hei? Tapi ni masuak karajo mah tu disuruah urang tu amuah awak, eh. Iyo. Jadi awak tu dikicuah, eh, tu mah, dikarajoannyo awak tu. Baa Niang? Baa Yuang. Awak dikarajoan ni kiro dari Jupuak tu. Kiro ungku ko juragan kiro, eh. Iyo lah, inyo urang punyo usaho roti yo. Iyo. Tu kito imbau lah. Yo lah, imbau je lah, elok lah. Bang ko, bawa dalam talu ah. Jadi, nah, dah. Oi, Puak. Ah, ayo, Bang. Ni dah dulu lah. Ah, tu. Kamari lah dulu. Iyo, li di timbo den ko tu. Timbo, ya? Iyo. Elok dah sakti, kan? Iyo, mi lah dulu. Ado tu. Bapayuang, bapayuang. Gamak lah kau jual. Ado. Bisnis. Bisnis. Oh, dia lapek den tu. Lai, lai. Ha, tu iyo urang tu. Gamak kau jual. Ado. Ni lah. Wah, mana lah? Apo, mangapa? Ha, betul lah, betul. Ayo, betul, betul, betul. Tak, mangapa, Mek? Jepuk, jepuk empat dari jual lah, gagah empat. Alah, sakti yang. Dia boy, jasi dia lah, kek, baju putiah, ah. Iyo, dari mana mau dia terima? Iyo. Jongko mau di timur dan kerja. Lain lah, sakti yang. Mangapa? Tangan. Ngapain kau jepuk lah? Oi! Tadi ah. Buat apa sih kau muncul, eh? Oh, sakit budak. Wah, mangapa kabeh kau? Mangan! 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak ambo, kalau ado nio mamasan roti, ko tampek dunsanak, Paya Bakiri. Kalau rasonyo bamacam-macam dunsanak, alamaik di ma tu, Tongko? Jalan Sisingamangaraja, Korong Kampani, Nagari Lurah Ampalu, Kecamatan Tujuah Koto, Sungai Sariak, Kabupaten Padang Pariaman. Kama dihubungi dio, Puak? Nomor teleponnyo? Yo. Tongko di buah kuah. Terima kasih untuk dunsanak semuanya yang telah menonton karya kami dan tunggu karya kami selanjutnya.